Hey guys, it's Sally and welcome back to the channel. If you're new here, hello, I'm Sally and welcome. I am joined again by the amazing Topher. Hi. And if for whatever reason you did not click on episode 1 and you decided to join at episode 2 Shame on you. for whatever reason, Topher is from the YouTube channel of Topher Reacts. All his social media links and stuff will be in the description below, just in case. Go check him out. Please and thank you. Thank you. Oh, well, not thank you. Hold up. My brain is. My brain. Come back, train. I need you to stop veering off. ADHD is kicking in. Jesus Christ, in a pocky stick. I didn't know he had a pocky stick. I learned something new today, friends. I say the weirdest things. I have the weirdest phrases, and I don't know why. I'm not restarting this. So, it is, as of recording this, currently Valentine's Day. So, me and Topher are kind of spending Valentine's together a little bit. I wouldn't spend it with anybody else. Aww. Same. Except maybe Om. I mean. Or Pod. I mean. Or Junior. Mm-hmm. Or Jeff. Mm-hmm. I could keep going, but no. I like Sally. Sally's great too. I was going to say, or Gawain, for you. Or Gawain, yes. But anyway. Anyways, yes, so it is, as of the recording of this, currently Valentine's Day, which is exciting. And you know what? It's a perfect day as Valentine's Day. What better way to spend this day, or this night, because it's currently nighttime for us, watching My Romance Scammers. So, it's gonna spend a little time this Valentine's Day with some BL. Yeah, so episode 1, I can give a quick bullet point of what happened in episode 1 as a refresher, just in case anyone is like not remembering what happened in episode 1. So some bullet points are: Grandpa had a birthday party, family member, I'm assuming they were a family member, proposed to she or he proposed to their person, which then led to Grandpa pressuring Pie to see him married. Grandpa really wants to see Pie married, and that whole situation kind of like gave light to us, the audience, that like Grandpa really wants to see him married. North is kind of like, we got the impression of North being a very carefree kind of person and such, because he doesn't really want to take part in the family business. He literally, when Grandpa was like, so you ready to like go under Pie's wing and learn about some of the family business stuff? And he's like, no, you know what, me and my friend are gonna start a bakery. Anyhow, as one does. Yeah. Sure. I've yet to, but some people do. Sally, you want to start a bakery? I mean, sure. You heard it here first, folks. But anyhow, so we got North going for a hike. He wanted to go for a hike for whatever reason. I mean, I can't be me, because I just do not see hiking as appealing. But yeah, North goes for a hike. He meets you. North hurts his ankle. They got lost in the woods. They end up getting real close. Also, we saw Om, who plays you, taking off his shirt, and we just saw him in a tank top, and all of us swooned over his arms and his face and his smile.
And then after they spent the night together in the woods, woke up, some other hikers found them and exchanged information and stuff. North did not know this boy. I mean, well, technically he's not a boy. He was a man. He's a man. He did not know you for long. Like, and he literally was like, yeah, I'm gonna marry him. I'm gonna marry him. And he literally goes, finds you at you's workplace and is like, marry me. And also, here's a check with a large sum of money on it. My favorite kind of check. Same. But yeah, he's like, here's my dowry if you marry me. And it's like, I don't know how big I don't remember how big the sum of money was, but it was large, and you could see on Yu's face he was not anticipating this to go that way. And then they literally we see them signing the marriage certificate, and then Yu was like, why have I heard that name before? Insert long ass last name. Ooh, Thai names are very long. Anywho, so he does a quick web search, and he finds out that North belongs to a family with a net worth in the millions, and he's realized he has hit the jackpot. And then we see him exit out of something on his computer, and we see how to land a rich partner, which tells us, the audience, because it says go for a hike. Mm-hmm. He was out hiking with the intent to find a rich partner, and it worked. It worked. I don't think he was prepared for how well this would work, but he got lucky with someone like North, because if it would have been Pi, it would have been a whole nother story. That's it. I'm going tomorrow to the gym with the intent of finding a rich partner. We'll see if my intent works just as well as his did. I did a little time jumping there. That wasn't order of events in this episode. So going back to Pi and Tim, I haven't touched on them yet. No, sorry. I didn't say anything. I left it alone. So, anyhow, we have Pi, who has taken over the family business, which involves malls and one late night when he's working. He happens to see Tim. Like, it just looks like a coincidence that this chance meeting happens, and they end up in a fountain, wet and close together at one point, and all I can think of is wet clothing is wet shoes, wet socks. Yeah, it sounds horrible. Like, it was like, yes, them being close together was giving us that moment of tension and stuff, but then you're just like, they're probably uncomfortable because their clothing is wet, and so like, it's, yeah. Anyhow, so we had that happen. Then we moved to a scene which we got time jumping. We literally got, I think, like, we went from 2 days later to 2 weeks later to like months later. Lots of time jumping happened within episode 1. But yeah, we had the chance encounter with Pi and Tim's first meeting, and then we had the whole Pi was in his meeting and then happens to see Tim, and then before he has a chance, Tim is gone, and then the whole brushing of like walking past each other, and Pi's like, hey, and then they go get dinner and stuff like that. Then we jump to Tim meeting the family,
then the scene after that was lovely. It was sticky note dropping worthy. It was a steamy scene, that's for sure. So yes, as I said, time jumping, and we get around a year's worth of them being in a relationship, their story, and that's before we even reach the halfway point. And I feel like it was to more or less establish their relationship, because after the proposal happens, what led to that scene was Pi visited a friend, I think, or a business partner. I don't remember what Title's character. I think they're friends. But yeah, Pi visits Title's character, and then there was the whole thing with the crib and stuff, and Pi asking Tim, hey, do you want children and future and stuff like that, which then led to the proposal. And then we got the scene of Tim in front of the whiteboard, where we see all these photos and all of these lines connecting everything, and then you have the one specific sticky note that says, don't fall for the target. So you realize Pi is falling victim to a scam of some sort. I mean, it's crazy when you think about the fact that we got their story like around a year's worth, and that's a long time for a scam, in my opinion, right? That's commitment. That is commitment. But yeah, he like literally had on sticky notes of like the word propose, don't fall for the victim, don't think Pi is cute, try to refrain from having sex too much. I mean, can't blame you, because Pi is delicious. You look cutie. Yeah. And then there at the end of the episode, we got the bathtub scene. Like when Tim comes in, he sees Pi in a shirt, and I'm assuming just boxer briefs or something, or really short shorts. I don't know. All we know is that he was wearing that shirt, looking delicious. Tim was going through it, and then gets himself into the bathtub to try to calm down. And then, of course, Pi just ruins all that by coming in and joining him, which, I mean, thank you. Nipples everywhere. Lovely. We appreciate you. And then I said it for episode 1, in that I loved how the sticky notes were falling before Tim was just like, fuck it, where we saw the sticky notes of like, don't fall for target, and don't think Pi is cute, like those falling, because it's almost like symbolizing that Tim has fallen in some way, shape, or form for Pi. I mean, which, he has spent that amount of time with Pi, so I feel like it would be difficult not to, in a sense, So those are the main things that had happened in episode 1. Do you have any thoughts or anything you want to say about episode 1, or what you hope may happen in episode 2? More Ohm. That's all I need. just more of him on my screen. Mm-hmm. I feel like we saved him for like the last 10 minutes of episode 1. Yeah. I'm like, that's nice. I need more. Thank you. Signed sincerely, Topher. That's all. Well, I mean, the Ohm and Poon's pairing shares the screen with Mark and Junior, so I think we're gonna get more Ohm. I think just the reason Mark and Junior took over as much as they did episode 1, because we had so much to establish with them. Yeah. I know why there was not as much Ohm as I needed. I'm just saying. Yeah. I need more. Yeah. I wholeheartedly agree. Some thoughts I didn't think about was
until now was, well, yeah. So Tim, is it just me, or does he give off like newbie scammer or scammer that has never done something to this extent? Because the fact that he had to literally web search how to get a rich partner, like, I don't know, he feels very, Yeah, I don't know if he's a official like scammer, or if he's just a gold digger. Like if he is just looking for a rich partner, or if yeah. this is like a pastime of him where he goes through rich partners. But yeah, it did feel very baby's first scam. Yeah, like it feels like, oh, maybe I've scammed someone in a different way with money or whatever, like the easy stuff that you can easily scam someone. But this is like trying to actually like get a partner with the intention to scam. It almost feels very different. And also, like, I wonder if he is doing this because maybe he wants an easy lifestyle. Maybe he thinks, if I scam a rich person or just in general just get a rich partner, maybe things will be easy for him. Because we saw there in episode 1, like, it's not like he looks like he's super well off or anything. Like, he's not like in a hole somewhere, but you could tell he lives maybe on like the lower income side of things. So yeah, maybe he has had a hard life and stuff and wanted a rich partner in order to get to be able to experience the finer things in life and stuff. So yeah, I'm hoping and I'm sure we will, of course, explore more of just I kept saying Tim, but I meant you. Ugh, Jesus Christ. Trying to remember the names go to, like, I'm like, I want to use the characters' names, but sorry, sometimes it feels like it's easier just to use the actor's name. I will be using the actor's name for the next 4 episodes, friends. Okay, so yeah, I may just have to do that until my brain can rewire itself correctly. But yes, with Ohm, I would like to get more backstory on him. Why is he specifically wanting a rich partner and all of that? Tim or Junior, why? I just need to know why he was willing to put in this much time and effort to make someone fall in love with him and marry him, specifically a rich person. Like, I would love just to know the why, because there's so many different, like, is it simple or is it more complicated? Like, which end of the spectrum are we on, right? So yeah, I'm looking forward to really not just episode 2, but just the entire season itself. I'm looking forward to finding out the whys of the scams and the reason behind them and stuff, behind them and such like that. And also the fallout that we know will happen once North and Pi, or Mark and Poon, like, once they realize that Ohm and Junior have done what they did, like, I'm interested to see, like, what all is going to happen, what the fallout's going to look like, and so on and so forth. So yeah, so I've been talking for probably a little longer than I need to have been, but I mean, it's par for the course with me. We are going to just... Oop, why are you... Okay, there we go. Cooperate, please, and thank you. Stupid thing. Okay. I'm good. I'm great. I'm groovy. Sure. Just frustrated with technology. The life of a reactor. Anyhow. So, yes, we're gonna just go ahead and dive right into episode 2 of my romance scammer. Like last time, on the count of 1, we'll play at the same time. So, 3,
2, 1. ผมทำกุญแจรถตกไปในบ่อน้ำครับผมว่าคุณไปน่าจะต้องรับผิดชอบแล้วครับอันนี้เป็นคอนแทคส่วนตัวของผมครับผมทักไปจีบได้ไหมครับอยากทำอะไรก็ทำเลยครับเราแต่งงานกันนะครับแต่งครับเฮ้ยเฮียเฮ้ยน้องถอดเสื้อน้องก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะไม่สบายเอาเฮียไปรู้ได้ไงอะว่าเฮียทิมคือคนที่ควรแต่งงานด้วยอะแค่รู้มั้งว่าอยากอยู่กับเพื่อนแต่งงานกันนะครับ1,000,000,000เลยเหรอ Oh, billion? I thought it was millions. Oh my god. Good luck with that, friend. Yeah. Also, no, that sticky note that said play with his feelings or whatever it was. Like, ooh. Nipple. ห้ามตกหลุมรักเกียร์เด็ดขาด Good luck. I mean, I'm not your target, so you can fall for me. I'm fair game. Hello แม่ผมเหรอครับ Why is your phone not in a case? โอเคครับ Because he likes living life dangerously. วันนี้ก็อยากจะมาขออนุญาตขอน้องไปให้ตาทิมอย่างเป็นทางการนะคะ ครับยินดีมากๆเลยครับพวกเราทุกคนเห็นความสม่ำเสมอของทีมมาโดยตลอดไม่มีอะไรขัดข้องเลย ใช่ค่ะ จริงไหมป้า ขอบคุณอากงแล้วก็ปามามากๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะตาทิมเนี่ยปวดน้องไปทุกวันเลยค่ะ ตอนที่เขาจีบกันใหม่ๆนะคะ โทรมาหาแม่ทุกวันเลยค่ะ ถามว่าตอนพ่อจีบแม่เนี่ยทำยังไงจะได้ไปใช้บ้างค่ะ You better sell this. จริงเหรอคุณ Mm-hmm. มีบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวทีมคีบให้ครับนะ โอ้ยขอบใจจ้ะไม่ต้องคีบให้แม่หรอกลูก ดูแลน้องไปเถอะป่ะ น้องคะขอซ่อมหน่อย โกครับ ตาสารก็โตขนาดนี้แล้วเนี่ย ลองหัดให้คีบเองบ้างครับ จะได้คีบเป็น แหมตัวเองมีแฟนคีบให้นี่ทำมาว่าน้อง Ooh. เดี๋ยวผมคีบให้ก็ได้ครับ ตาสารอยากกินอะไรครับข้าวเก่าครับได้ He said, you know, I'll serve all the men. นะครับ เดี๋ยววันหลังเฮียสอนคีบเอาไหม โอ้ ไม่เอาครับ He said, I'm good. My way works. นี่ครับ 2 แก้มเลยเหรอเอาคืนไปแก้มหนึ่ง ขอบคุณครับ I love how everyone's just passing food around the table. Like, you get some and you get some. Like I get that it's a It's a respect thing. It's a culture thing. I get it. yeah. But yeah, it is kind of funny, yes. It's just funny that no one is eating. Everyone is just busy passing food to everyone else. Yeah. The heck? Okay, not just me. I was like, why is my screen black? Her screen is black. Oh my god. Did they forget? We can enjoy the song at least, but oh my god. I think they forgot. Edit it out. Post-production. It's fine. Oh my god, that's hilarious. Also, it is kind of weird seeing. So the guy with the headphones is Mac. That's the actor's name. It's weird seeing someone of what looks like his age, like teenager age or whatever, like not really know how to use chopsticks. Because I feel like as soon as someone like in a culture that chopsticks are like almost a primary thing, like I know that they tend to eat with spoon and fork, but like to me I'm just like I feel like as soon as they're able to hold chopsticks they would like know how to properly use them, so it's ไปต้อง weird. โทษด้วยนะครับที่ไปส่งด้วยตัวเองไม่ได้ โอ้ยไม่เป็นไรเลยลูก อยู่กับครอบครัวเธอจ้ะ วันนี้แม่มีความสุขมากเลยนะ อิ่มใจที่สุดเลย
คงได้นั่งยิ้มไปถึงลอนดอนเลยล่ะ แล้วถ้าตาทิมแกล้งอะไรไปเนี่ย บอกแม่เลยนะลูก ได้เลยครับ โดนแน่ โอ้โหแม่ ไม่ทันไรก็รักไปมากกว่าลูกตัวเองแล้วครับ แน่นอนสินะลูกน้อง เดินทางดีๆนะครับแม่ แม่ไปแล้วนะเจอกันนะลูก I don't know why, but I feel like she should have had a bit of a darker shoe to go with the outfit. วันนี้ที่บ้านดูอารมณ์ดีกัน ไม่น่ามีเรื่องอะไรให้ไปต้องปวดหัว งั้นถ้ามีอะไรโทรมานะ อย่าแอบไปปวดหัวคนเดียวเข้าใจไหมครับ ไปได้เล่าคุณแม่รอนานเล่า เข้าไปแล้วนะ ทิม What, girl, we're engaged. Yeah. I mean, unless he is not a big fan of PDA, then Could be. like he's just not used to PDA. เสียดายนะที่วันนี้ต้องรับบทไฮโซไม่งั้นนะแม่จะเอาไอ้ซุปเห็ดเป่าฮื้อใส่ถุงกลับบ้านแล้ว วันนี้ทำดีมากครับ นี่ขนาดงานด่วนนะครับเนี่ย สมแล้วที่เป็นมือหนึ่ง มันแน่อยู่แล้ว อยู่วงการนี้นะ ต้องเตรียมตัวรับได้ทุกบทบาทอยู่แล้ว ว่าแต่พูดอะไรไปเนี่ยแม่จำได้ปะเนี่ย วันงานแต่งก็ต้องไปเจออีกนะรู้ไหมเนี่ย อุ้ยคนรวยระดับนั้นน่ะเขาไม่มาใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนอื่นหรอก โกเกียเนี่ยจำได้ทุกเรื่อง Yes, she does. Yeah. ว่ะเฮ้ยแต่น้องไปอะไรเนี่ยเขาน่ารักนะแล้วเจ้าสัวเนี่ยแม่เห็นนะเวลาคุยกับแกเนี่ยพูดไปยิ้มไปท่าทางรักแกน่าดู เขาก็ต้องรักผมอยู่แล้ว ถ้าผมไม่หล่อให้เขารักไงครับ แม่ถามจริงเหรอทำไมไม่ลองรับกันดูจริงๆแล้วก็อยู่กินกันจริงๆเลย She's like, why don't you just stop being a scammer? ด้วยก็บ้าแล้ว เกิดความแตกขึ้นมาเมื่อไหร่นะ คนระดับนั้นนะพี่จะทำอะไรก็ได้ แต่แม่ว่ามันเสียดายอ่ะเคมีแกมันเข้ากันดีนะ Yes. อันนี้ครับเงินค่าจ้าง โอ้ยเลิศขอบใจนะไปละ Yes, like if we weren't already this deep in and like probably lied about our name and profession, all that kind of stuff, we probably could come clean. แล้วเอา But น็อต Yeah. เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ we're too deep now. เริ่ Yeah. มต้นเข้ามาฝึกงานที่บริษัทหรือยัง ไปพยายามคุยกับน็อตอยู่ครับ อากงก็รู้นี่ครับว่าน็อตดื้อจะตาย ไปน็อตมันน่าสงสารกงคงนอนตายตาไม่หลับหรอกถ้ามันยังไม่เป็นผู้เป็นคนอย่างเงี้ยชีวิตคนทั้งคนนะไปทิ้งขว้างไม่ได้ So you're telling me that you plan to die before the series is over? Grandpa? ฝันดีนะครับ I didn't say it. He said it, friends. I feel like North was coddled way too สนาม much. บินได้ยังเขายังอยู่สนามบินอยู่เลยอ่ะ แต่ที่รักอยากเข้าไปรับไหมเดี๋ยวเขาออกเลย ไม่เป็นไร Like, I'm not ที่ saying รักอยู่กับแม่ต่อเถอะ push him into the family business if he really doesn't want เดี๋ยวเอา to, ไว้เขาเสร็จ but เดี๋ยวเขาไปหานะ โอเคครับ I don't know. I just get the impression that he was babied. Mm-hmm. Hello. Who are you? มึงนี่โกหกได้หน้าด้านกูที่เป็นทนายอีกนะ Oh, หรือใช่ okay. กูเป็นทนายไหมล่ะ ไปว่าความให้โจรแล้วก็มาแย่งงานมึงอีกทีไง ไม่ กูไม่ให้มึงเป็น ถ้ามึงเป็นแล้วกูจะเอาอะไรแดก ก็น้ำแข็งใส่นี่คะแหม กูกินอยู่ แล้วทำไมมึงไม่รีบกลับไปทำงานกับน้องไปเขาวะ มึงฟังกูนะ คือกูรู้ว่าไปเขาต้องการกูในเวลาไหน แต่กูจะไม่ให้เขาสมหวังทุกครั้ง กูจะอยากให้เขาเนี่ยต้องการกูไปเรื่อยๆ ไม่คิดว่ากูเป็นของตาย แม่งฟังดูเท่ดีนะ แต่แม่งอะแดปใช้อะไรกับการเป็นทนายของกูไม่ได้เลยว่ะ มึงก็ใช้สมองบ้างวันหลังอ่ะ เอ้า เฮ้ยดึกแล้วพรุ่งนี้กูนัดคุยแดรี่อ่ะเดี๋ยวกัน แต่ว่าถ้าเกิดความแตกเมื่อไหร่อ่ะ อย่าลืมคิดถึงทนายเปรมนะครับ ปากเสียกุด
ความน้ำแข็งใส่ แก แม่ง ติ๊ เล ก ย เสียดายของนะเว้ย ตายแล้ว Girl, I don't understand how you think your plan ain't gonna fall apart. Because he's gonna find out at some point. สวัสดีครับ โต๊ะเดิมที่จองไว้ใช่ไหมครับ ครับ เชิญด้านในเลยครับ น้องพงษ์ พี่ลี่สวัสดีครับ ครับผม น้องพงษ์อ่ะ ครับ นั่งห่างเชียร์ไม่คิดถึงกันหรอกค่ะ พอดีว่าผมกลัวพี่ลี่นั่งไม่สบายนะครับ โอ้ วันนี้เราสั่งเมนูใหม่หรือว่าสั่งของโปรดพี่ลี่ดีครับ พี่อยากกินอะไรใหม่ ครับ ๆ น้องพงษ์อ่ะ Is she another target? ยังตลกด้วยนะครับพี่ลี่ Yeah. นอนอยู่แล้วค่ะพี่เสียเป็นแสนนะ She, Girl, this is bold of you to take 2 targets at one time. โอ้ยพี่ลี่ She's ครับไหนบอกว่า yeah, ยังไม่ใช่ she's เด็ก his เลี้ยง sugar ของพี่ mama. อื่นไงครับ ต้องมัดใจฮงก่อนสิครับพี่ลี่ ตายนักนะเราเนี่ยพี่ชอบ It's kind of a scam, but I mean, ครับ she กิน is อะไรดีครับพี่ลี่ he is her sugar baby essentially. She is his sugar mama. Which I mean, you know, do what you gotta do. It's just you looked very uncomfortable. ขาดทุนตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ แล้วร้านไม่เจ๊งได้ยังไง ได้ข่าวว่าคุณนอนเอาเงินส่วนตัวเข้าไปโปะนะคะ แล้วบอกจะเรียนรู้ธุรกิจด้วยตัวเอง ทำแบบนี้ต่อให้เปิดไปอีก10 ปีก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรหรอก ติดต่อไม่ได้อีกแล้ว คุณนานารีบไปตามน้องมาเลยนะ ได้ค่ะ นี่ยังคุยธุระกันไม่เสร็จเหรอ เดี๋ยวทีมรอข้างนอกก็ได้ ทีมรอนี่แหละ คุยแป๊บเดียว มีอะไรก็สารภาพมา น้องปิดเฮียไม่ได้หรอก Lord, please. เฮียรู้แล้วเหรอ นานาบอกเฮียหมดแล้ว น้อยผิดเองอ่ะ ที่ไม่บอกเฮียก่อน แต่น้องอยากให้เฮียดีใจกับความรักของน้องในครั้งนี้นะ Why do you carry it around with you? ฮะ Why are you surprised? Cause from my understanding, Tim and you don't know each other at this moment in ปี time. ชาจิต มันเป็นใคร I believe. At the very least, Junior has no clue. Like, that all happened. Oh god, he is so pretty. Oh my gosh, man, I remember when I had a TV like that. Had the big old thing in the back. วะเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมา มีเงินสดติดตัวเว้ย Yeah, some cash. Mm-hmm. Chump change, little grocery store money. Mm-hmm. Okay, Dell. I wouldn't. Yeah, okay. None of these are particular places I would put this money, but you know. เราจะรวยกันแล้วเว้ย Girl, that tells me right there he is a baby's first Mhm. scammer. He doesn't even know where to hide it in his house. Like,
ว่าไงน็อต พี่ยูคือตอนนี้พี่ยูว่างไหมอะพอดีมีเรื่องด่วนนิดหน่อยอะ I really like the tie button allergy going on. Mm. แกเป็นใคร มาจากไหน อายุเท่าไหร่ ทำงานอะไร ทำไมอยู่ดีถึงมาแต่งงานกับน้องชายฉันเดี๋ยวที่บอกครอบครัว Girl, because he asked me to marry him. Get your cousin under แล้ว control. ได้ยังไงน็อตคิดอะไรอยู่ ตอนนั้นเมาหรือเปล่า ไปตามทนายวิชามาจัดการเรื่องหย่าเดี๋ยวนี้หย่าบ้าอะไรน้องไม่หย่าก็เพราะเฮียเป็นอย่างนี้น้องเลยอยากไปจดทะเบียนสมรสมา ก็ใช่ไง เอ้าก็น้องโตแล้วน้องคิดเองน้องจัดการเองได้ โตแล้วก็บอกเฮียมา มันเป็นใคร แต่งงานกันได้ยังไง เอาก็น้อง Lord, ไม่รู้ Lord Jesus. ใจเย็น คือผมกับน็อตรู้จักกันตอนเดินป่านะครับ ก็คืนนั้นติดอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่รอดแล้วอะครับ แต่คืนนั้นมันดีจริงๆนะครับ มันดีมาก Oh, Jesus Christ. I mean, to be fair, this is exactly how it happened. Yeah, this is how it happened. การมาขอที่บ้านมันเป็นเรื่องเสียเวลาเหรอเขาโดนห้างเขาเองเหรอเฮีย แต่ถ้าพี่ไปอยากให้ คุณไป อ๋อคุณไป แต่ถ้าคุณไปอยากรู้จักผมเพิ่มเติม I mean, girl, I'm older than you, little boy. Okay, hi. รวมถึงไปขอขมาอากงของน็อตด้วยครับ เรื่องนี้อากงกับบ้านใหญ่รู้ไม่ได้นะรวมถึงทนายวิชาด้วยทำไมอะไปลองคิดดูสิว่าถ้าโกเกียรู้เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงทางที่ดีอะเราลองจัดการเองก่อน No. ห้ามให้ใครรู้เรื่องนี้จนกว่าจะได้รับการแอปพูจากเฮีย Oh, Jesus. Okay, but who are you to approve of it? แต่งได้ก็หย่าได้ ห้ามเอาสิทธิ์อะไรมาอ้างในตัวน้องชาย Girl, ฉัน you're ทั้ not ง my นั้น keeper. ใช่ไหม ครับ คุณไป Grandpa gave me the impression he puts Pi under a lot of stress when it comes to North. So I think that's part of where everything with Pi and the situation is coming from, how he's feeling. เป็นไรบ้างไหมครับโอเคไหมครับขอโทษพอดีว่ารีบเดินออกมาก็เลย How could you miss him? ขอโทษนะ อะไรพี่พี่ไปข้างหน้ามาครับ ได้งั้นเดี๋ยวรอข้างหน้านะ Oops, sorry, I accidentally bumped into you. That was a secret scammer handshake. ทำตกไว้นะครับผมเลยเก็บมาให้ อ๋อ ขอบคุณครับ คุณนี่ขี้ลืมเหมือนกันนะเนี่ย ยังไงนะครับ รู้ไหมครับว่าเลขข้างล่างบัตรเนี่ยหมายถึงอะไร เป็นอะไรไหมครับ เป็นอะไรบ้างเลขข้างล่างบัตรเนี่ยมันหมายถึงจำนวนครั้งที่ทำบัตรใหม่ Interesting. คุณทำไป19 ครั้งเลยนะครับ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าคุณขี้ลืมมากๆเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรได้อีกครับ ผมมั่นใจว่า ผมไม่ได้ทำกระเป๋าตังค์หล่นแน่ๆนะ Well, yeah, because it was in my back pocket. กา Yeah. รที่คนเราเดินชนกันแล้ว ได้กระเป๋าตังค์ไปง่ายๆแบบนี้เนี่ย คุณคงเก็บกระเป๋าเงินได้บ่อยสินะครับ And kiss? I mean. Oh. Okay, yes. Okay, so they don't know each other at all. Interesting. He said, I'm the only scammer allowed to scam this family. Girl! น่านะ ช่วยไปสืบเรื่องอยู่ให้ผมที ถ้ามีอะไรน่าสงสัยว่าผู้ชายคนนี้จะมาหลอกน้องให้รีบบอกผม ได้ค่ะคุณไป If only you did that for your own relationship. Uh-huh.
ไปไม่เข้าใจน็อตเลยจริงๆคิดอะไรอยู่ถึงไปแต่งงานกับคนที่ไม่รู้จักแบบนั้นไปคนพูดกับน้องดีๆนะนี่ที่รักเข้าข้างน็อตเหรอไม่ใช่เขาแค่อยากให้ไปคุยกับน้องดีๆจะได้ไม่ต้องมานั่งขมวดคิ้วแบบนี้ไงครับผมเล่านะ I was just sitting. ขอประตูก่อนไง จะถามเรื่องเอกสารเนี่ยใช้ประชุมวันนี้ค่ะ แต่เดี๋ยวค่อยก็ได้ค่ะ Oh my goodness. I mean, I'm already standing, but okay. ห้องนี้อยู่กัน2 คนนอนว่าน่าจะพอนะตรงนั้นเป็นครัวนอนไม่ค่อยได้ทำอะไรหรอก แล้วก็ตรงนู้นเป็นห้องน้ำครับพี่วัวขอมาแค่นี้เองเหรออ๋อครับมีเท่านี้แหละครับสบายงั้นเราไปดูห้องนอนกันไหมครับโอเค This feels like I'm traveling, not a this is everything I own. อันนี้ก็ห้อง I mean, it's obviously not everything he owns because we saw. Yeah. ปกตินอนฝั่งไหนของเตียง Your face. I mean, the right ตรง side. กลางเลยแต่ว่าถ้าพี่ยูอยากนอนตรงไหนเนี่ยก็บอกน็อตได้เลยน็อตได้หมดอะ ที่ก็นอนกลางเตียงกันดิ Okay, so like I said. งั้นเอางี้ พี่ยู I mean, I sleep in the middle too. Unless it's a king size bed, then I actually will pick a side. I tend to sleep on whatever side has a charger. So that เป็นไรอ่ะคิดอะไรอยู่ เปล่าหรอกก็แค่มาคิดที่เฮียไปถามพี่ยูวันเนี้ยน็อตเองก็ยังตอบไม่ได้เลยอะบางทีอะน็อตคงยังไม่รู้จักพี่ยูดีพอจริง you don't. I'm glad he's having his light bulb moment. But baby, it's a little late for that. You signed a legal document. งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยไหมก็ถ้านอนอยากรู้จักพี่เท่าไหร่เนี่ยก็ตามใจนอนเลย He wants to get to know you biblically. I mean, I too would like to get to know him. Could not be me. Could not be me. What are you talking about, Topher? You're a virgin. You would never. Yes, but on my wedding night to this man, I would not be a virgin for very long. Let me tell you. Yes, that is true. Why are you giving me a pickleball paddle? Please tell me we're not going pickleball. Doing pickleball. Jesus Christ. That's romance, I think. Yes. I think that's how romance works. I too would like to do a athletic activity as a date. Let me tell you. Yes, nothing gets my motor revving like pickleball. Do you know what pickleball is? I imagine it doesn't involve pickles. Okay. So it's basically like tennis, except the paddles are just different. So table tennis. Except that instead of on a table, it's like tennis where they hit it across the court. I don't like it.
Yeah, it's a very athletic thing. You're putting in as much work as you would during tennis. Put it that way. Why don't we just play tennis? It's for whatever reason it's a new thing. I don't know. Okay, so we're gonna see them in action. Okay. Poon is me. Yeah. I don't want to. I don't want to be athletic. Can we go to like the bathhouse instead? I'm great there. Your version of a athletic date would be we're going to the gym together. Oh God, no. No. Those aren't daytime activities. Well, you could treat it like a date because you're both in the same room at the same time. Nope. If I'm dating a man whose idea of a date is going to the gym, he is the wrong man for me. Okay. Well, we can't say baking or cooking because you don't like people being in the kitchen as you when you're doing those things. You can be in the same house while I do them. Okay, so what about if you were in a house? You know how there's houses where it's like this is the kitchen and then you have like the little bar that overlooks the kitchen where you have stools and stuff? What if they sat there, but they didn't comment or anything like that? No, that's fine. That's like, yeah, that's how my kitchen is. That's fine. You can be on the other side, just don't be in the kitchen. Okay. แล้วสนุกไหมล่ะ ก็ใช่ แต่ไหนว่าจะมาทำความรู้จักกันไง ก็รู้จักผ่านการเล่นกีฬาไงน็อตน็อตอะเป็นคนหัวดื้อเชื่อใน strategy ของตัวเองเวลาที่อยู่ในสภาวะกดดันมากๆเนี่ยนะน็อตจะทิ้งทุกอย่างเลยแล้วลุยๆไปก่อนถูกไหมน็อตอะได้อะไรบ้าง It's like I wasn't paying attention. I don't know. โอ้น็อตขออีกตาหนึ่งอะเมื่อกี้มองแต่ลูกอะพี่ยูเก่งจังเล่นไปคิดไปยังชนะอีกเป็นนักกีฬาเก่าปะเนี่ย เปล่าแม่พี่สอนมาเรื่องการดูคนอะไรแบบเนี้ย ดีจังน็อตนะอยู่แต่กับพี่ไปกับอากงไม่เห็นสอนอะไรอย่างนี้เลยมีแต่บนบางทีน้องก็คิดนะว่าถ้ามันลำบากขนาดนั้นอะทำไมไม่เลิกยุ่งกับน้อยไปเลยวะโอ้ยน็อตใจเย็นก่อนนะเขาก็รักก็ห่วงเขาแหละพี่ยูมองโลกในแง่ดีจังพี่ต้องมีครอบครัวให้ดีมากแน่เลย Oh, that face tells you otherwise. น็อตขอไปเจอครอบครัวพี่ยูได้ไหม I feel like these are things you should have thought of when you started scamming. Yeah. ผมชอบบ้านหลังเดิมไปละอย่าลืมนะแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำงานบัญชีตอนผมเรียนเนี่ย Is it the same woman who was just Tim's mom? เชื่อในรักแรกพบ I bet you anything it is. ไม่เห็นจะโยงตรงไหนเลยว่ะ It is. โอ้ยระดับแม่ That is. So now they're brothers. พลาดเลยนะแม่ Yep. คนนี้เนี่ยคือแฟนของผมเลยนะ Now I understand how they end up working together. เคลียร์ฝั่งตัวเองหรือยัง ฝั่งผมอ่ะ ก็อย่านาดน่ะมันออกมาจากคุกแล้วนะเว้ยแล้วถ้ามันรู้ว่าแกตกได้ปลาตัวใหญ่ขึ้นมาฉันว่ามันไม่น่าจะยอมง่ายๆหรอกนี่ตั้งแต่ฉันทำงานมาเนี่ยนะฉันไม่เคยเห็นใครเก่งแล้วก็อันตรายเท่าแม่ของแกเลยจริงๆว่ะ เขาก็หลอกผมอยู่บ่อยๆถ้าเขารู้เรื่องนี้นะเขาคงทำเหมือนเดิมแน่ ฉันละเกลียดแม่แกจริงๆเลย ใครจะไม่เกลียด แกไง Okay. So he learned the trade from his mother. Seems like it. ขออนุญาตนะครับ มาเร็วๆตามสบายเลยนะลูก
Well, I will say it is nice staging. Mm-hmm. เฮ้ย Oh. ตาคนโมเหมือนกันเลย เอ๊ะ แต่ว่ารุ่นนี้น้อยไม่เคยเห็นเลยอ่ะ อ๋อ ของปลอมอ่ะ แม่พี่เขาซื้อให้อะไปเจอที่ห้างมา แต่ไม่รู้เป็นของปลอม คนแก่ก็อย่างเงี้ยนะลูกเนาะจะไปรู้อะไร You know what would really add to this? If we gave her Cherry's doorknob earrings. ของแท้ด้วย แต่พอโตขึ้นจริงๆแล้วก็ไม่อยากได้แล้วอะ Like, it literally keeps running through my brain whenever I see her earrings. Like, she has some nice big earrings, but they're nothing like Cherry's. No, these are เขาไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร demure in comparison. น้องมอสเนี่ย Very Comparison with Paris demure, hubcaps. demure, very mindful. แม่อายเขา I just need another character to do that again. Bring us back the big ass earrings. ทำให้มันดีๆหน่อย ตื่นตัวอะแม่โอเค คือทุกคนครับ Oh. Something tells me real mama's in the picture. ฉันชื่อนาฏจ้ะ ฉันเป็น ป้านาฏเป็นป้าของพี่เองอ่ะ ป้า They're both my mom. They're lesbians. Yes, we should run with that. สวัสดีจ้า Oh my god. แม่มาที่นี่ได้ยังไง ไม่คิดจะทำอะไรกันแน่ ก็แค่ได้ยินมาว่าแกจะวางมือเพราะจะแต่งกับคนนี้ ก็เลยอยากรู้ว่า คนที่ทำให้แกเป็นได้ขนาดนี้คือใคร ยินดีด้วยนะ What do you want, จา mom? กนี้ไปจะได้มีที่ที่เรียกว่าบ้านสักที She has this unsettling aura about her. Mhm. And he's not seeing it. โทษนะ ที่เลี้ยงแกมาดีกว่านี้ไม่ได้ What do you แต่ฉัน want? ยินดีกับแกจริงๆนะ I don't like you. Go away. I'm uncomfortable. She's the type of person that'll smile at you while she stabs you. Mm-hmm. แม่มีที่พักหรือยังอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็หาห้องเช่ารายวันแถวนี้เอา Oh my god. ไปนอนห้องผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมไปส่ง And then she's gonna find the money and run because you hid it in the most obvious places. I bet you anything that's what's gonna happen. Alright. Oh, I was like, what the hell's going on? Okay, I understand now. เป็นคนดวงแข็ง พื้นดวงจะได้เป็นใหญ่เป็นโต แต่ก็ต้องระวังคนรอบตัวไว้ให้ดี Mm-hmm. เพราะจะมีคนคิดแต่จะมาเอาผลประโยชน์ Yes. Facts. ยิ่งช่วงนี้ยิ่งต้องระวังให้มาก Mm-hmm. หมายถึงไอ้ยูแน่ Yes. ใช่ เขาว่ามีเกณฑ์ ขอมือ You're a scammer. เกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมดูตกใจ เขาสองคนเป็นเนื้อคู่กัน Lies. เป็น He's in on it. He must be. สมหวังบ้างพัดภาคบ้าง แต่ก็หากันเจอทุกชาติ Kim Jura? ในชาติ That you? Oh my god.
god. มีอุปสรรคใหญ่ ถ้าฝ่าฟันมันไปได้ ก็จะรักกันมาก Okay. แต่ถ้าฝ่าฟันมันไปไม่ได้ ก็คงจะไม่ได้พบไม่ได้เจอกันอีกเลย Okay. แต่เราไม่เคยมีอุปสรรคอะไรกันเลยนะครับ ดูผิดเส้นหรือเปล่า ไปพูดนี้กับสินแสได้ยังไง สินแสคะ แล้วเลิกแต่งงานช่วงไหนจะเป็นมงคลที่สุดคะ อีกสัก4 เดือน ถึงจะเป็นเลิกมังกร หมายถึงกลางปีนี้เหรอครับ อุ๊ย แต่ว่าช่วงกลางปีเรามีเปิดสาขาใหม่ที่ต่างประเทศ ส่วนสิ้นปีเราก็มีฮาโลวีนคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ต้นปีก็จะมีตรุษจีนวาเลนไทน์แล้วก็สงกรานต์จริงๆ แค่นี้ก็ ช้าออกไปเป็นปีกว่าแล้วนะคะ แล้วผมว่างช่วงไหนบ้าง You don't have เต็ one. มวันจริงๆ ก็จะมีแค่วันที่13 ถึง 15 เดือนหน้าเลยค่ะ งั้นเอางี้ไหมครับ เดี๋ยวให้สินแสฝากเช็คว่าระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เดือนหน้าเนี่ย วันไหนเป็นเลิกดีบ้าง ก็ดีนะครับ งั้นเอาตามนี้เลย ได้ยังไงอะ สินแสอุตส่าห์จะหาเลิกษ์ให้ อย่าลืม Why are we giving ตระ her กู a ลเราได้ voice? ดี I สิ don't นแส know. คอยชี้ทาง แล้วที่ She's ไปทำงาน just จน the มีเวลา ants. ว่างแค่ 3 วันเนี่ย มันไม่มีผลอะไรเลยครับ ไปขอแค่แต่งงานในวันที่ไปแค่นี้ให้กันไม่ได้เลย นี่ฉันกำลังช่วยอยู่นะ ถ้างั้นวันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ผมขอไปปรึกษาไปดูก่อนแล้วกันนะครับ Yes, Like- why are you here? Go away. เอง Like, ทำอะไรก็ท I would like an explanation of why she has a stick up her butt. นั่นนะ อย่าลืมเรื่องที่ผมให้ไปสืบเลย ไม่ลืมค่ะ She already forgot. Mhm. Oh, my knees could not. เดินอีกก้าว Same ไม่ไหวแล้วเหรอครับ ไม่ไหว เหนื่อยอะทำไมทุกอย่างต้องวุ่นวายขนาดนี้ด้วย แสดงว่าวันนี้เป็นแบดเดย์ของที่รักเหรอครับ สุดๆเลย โอเค งั้นรอนี่แป๊บนึงนะ Come on, vinyl. I've thought of something. He has been, in a way, scamming Pi. My question is, how much of the personality that he is showing, how much of it is his real personality? I feel like quite a bit of it because, I mean, he wouldn't have to keep reminding himself, don't fall in love if he wasn't actually นี่แอมแรมเหมือนกัน being himself to a certain point. Yeah. I'm just curious of what he tries to keep under lock and key. Like, is he more of a fiery personality and stuff that he has to keep in check and stuff because of the scam he's running? You know what I แค่ mean? อยากทำอะไรอร่อยๆให้กินอะ ถ้าการแต่งงานเป็นเรื่องของคน2 คนจริงๆก็คงดีเนาะป๋าอยากแต่งงานตอนนี้เลย มันนอตเหรอล้อเล่น เดี๋ยวกินเสร็จแล้วอ่ะ ไปผสมน้ำให้นะ จะได้ลองบาสบอมตัวใหม่ด้วยอาบด้วยกันนะ I actually like this open floor concept. Like, I like how you can see people in the kitchen cooking, so you're able to, like, hold conversation and stuff. Like, here you go, Mom.
ริงๆแม่อยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ได้เลยนะ แกก็รู้นี่ว่าแม่อยู่ไม่ติดที่หรอก ขนาดย้ายไปเรื่อยขนาดเนี้ยตำรวจยังตามเจอเลย จริงๆ แม่ไม่ต้องทำแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวดูเลี้ยงแม่เองแล้วก็ห้องนี้อะแม่ก็เอาไปเลยก็ได้ Yeah, have this room with all the money that's stashed in it. Well, he hid it in very good secret places, so no one will ever find. No, no, she found it. ยังชอบเจ้าตัวนั้นอยู่เหรอเนี่ย ก็มันเป็นของชิ้นสุดท้าย Child, ที่ how แม่ long have you been absentee? เราต้องเก็บไว้อยู่แล้ว ตอนนั้นแม่ให้ยูเอาใบเสร็จไปรับของขวัญวันเกิดที่ห้างอ่ะ Oh, my แล้วก็ Lanta. ได้เจ้าตัวนั้นมานี่แหละแล้วพอกลับมาแม่ก็หา Oh, ไม่เจอ sadness. แม่ขอโทษนะ Are you though? Because something tells me you didn't want to be a mom. Yeah, I still don't trust you, ma'am. Like, all the vibes are off. Don't worry about it. Don't listen to it. Continue the shower. Yeah. Keep going. It's fine. It's fine. Ignore it. She's cooking. It's fine. Yes. Oh, Okay. you Rude. could have been an Rude. allied cameraman. Oi. Yep. Told you she can be trusted, friends. Just because the series plays some nice little music and, you know, she holds this lovely cheekbone, she can't be trusted. Damn, she knew exactly every spot. Hey. So what did we learn? Hide it in the ผม bathroom. ผิดเองอะไม่ไว้ใจ สุดท้ายคนเราก็เห็นแก่ตัวกันหมดอะ แกก็อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นเลยนะ คนดีๆมันก็ยังมี นี่แกรู้มะ แม่เองก็เคยปล่อยเหยื่อไปตั้งหลายคน แม่เนี่ยนะ แม่แค่รู้สึกว่ากับบางคนน่ะ ถ้าเขาไม่เจอเรื่องร้ายๆจากเรา เขาก็คงเป็นคนดีๆ คนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้มันน่าอยู่ Okay, I like her. 'Cause at least she's better รู้ได้ than ไงอะว่า Mhm. คนที่แม่ปล่อยไว้ her. เป็นคนแบบนั้นอะ พอเราเจอเขาเราก็จะรู้เองแหละ ว่าบางคนเขาไม่มีทางที่จะทำร้ายใครได้ แล้วเราเองก็อดรู้สึกผิดไม่ได้ที่จะต้องไปทำร้ายเขา โอ้แม้แต่มือหนึ่งอย่างแม่ก็เคยเจอแบบนี้เหรอ ก็ถึงมีกฎไงว่าห้ามตกหลุมรักเหยื่อ Oh my god. ทำไรอะ เฮ้ย ไหนว่าวันนี้นอนบ้านไง แล้วนอนทำอะไรอยู่อะ นอนไม่ได้ทำอะไร พิว Also, there's a window behind you. นี่อะไรอะ เปิดดูดิ เซอร์ไพรส์ Aww. He's a good one. นอนซื้อตุ๊กตาของแท้ที่พี่ยูเคยอยากได้ แทนคำขอโทษอะ
ก็ที่บ้านพี่ยูอ่ะดีกับน้อนมากเลย บ้านน้อนไม่ดีกับพี่ยูเลยอ่ะ Oh girl. น้อนก็เลยคิดว่า อยากจะทำดีกับพี่ยู And just like that, he's fallen in love. Oh my god. Oh. ของแท้เลยนะนี่อ่ะ Oh. You know, this is gonna make the oh fuck. One rule, friends: don't fall in love with the target. Oh. It's the first rule of Fight Club. Second rule is we don't talk about Michael. สวยนี่นะ Oh, Jesus Christ. ขอบคุณนะน้องขอบคุณจริง Aww. And now he's gonna start feeling guilt. ไม่ชอบขนาดเนี้ย Because he's starting to realize how innocent North is and everything. Like, it would be one thing if North was a douche canoe and stuff and such, and like Yeah. you could be like, oh yes, like scam his ass. But this North, oh my god. มึงให้กูหมาย Oof. นี่ยังไงเนี่ย มึงบอกกูว่า คนชื่อยูที่มึงสงสัย พานอนมาเยี่ยมบ้านแถวสาทรใช่ปะ บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่นายหน้าปิดหูปิดตา ให้สแกมเมอร์เช่าไปใช้งาน Oh. ลูกความกูหลายคนก็ใช้บ้านหลังนี้อยู่ กูเลยลองถามกับนายหน้าดูอะว่าก่อนหน้านี้มีคนเช่าบ้านหลังนี้ไปใช้ไหม I like how it says staff only. And it's in Yes. English, ว่ามีว่ะ which is even ถ้า funnier. เกิดเขามาใช้ที่นี่จริงอะน่าจะมีหลักฐานเหลืออยู่ Okay. I mean, but that doesn't have to mean it's his. That could be from any of the past people who rented it. Yeah. And kiss. Mm-hmm. นี่คุณมีอะไรจะคุยกับผมนะครับ บ้านที่สาทรน่ะเลิกใช้ได้ก็เลิกนะซ้ำจะไม่รู้จะยังไงล่ะ พูดเรื่องอะไรอะ เขารู้ขนาดนี้ คุณเองไม่ต่างจากผมหรอก งั้นเรามาคุยกันสบายๆแบบคนสายงานเดียวดีกว่า มึงคิดจะทำอะไรกันแน่ My job. ก็ทำแบบมึงไง พี่ กูเกิดก่อนมึง Are How do you you? เป็น know? พี่เขยมึงด้วย Are you? โอเค พี่ก็พี่ งั้นเอาเป็นว่า ถ้าพี่ไม่ขวางผม ผมก็ไม่ขวางพี่ มึงระวังหลังให้กู กูระวังหลังให้มึง แบบนี้พออยู่กันได้หน่อย เฮ้แต่ผมไม่ไว้ใจพี่หรอกนะ กูเหมือนกัน But we have the same mother. Yeah. Which I cannot wait to when we find that out and they find that out that they used the same person to play their mom. นี่เตรียมกระเช้าของขวัญไว้ให้ใครเหรอ กระเช้าของขวัญแสดงความยินดีให้กับคุณนอตค่ะ Mm-hmm. ไปมั่นใจว่ายังไงยูไม่ได้รักนอตจริง ไปแค่ต้องการหลักฐาน Mm-hmm. Oh. นี่ถึงขนาดติดกล้องเลยเหรอ มันไม่มากไปหน่อยเหรอไป นี่ยังไม่เท่ากับกระเป๋าติดแอร์แท็กที่ให้เป็นของขวัญวันแต่งงานนะคะ Lord. ไป ก็ถ้ามันไม่มีอะไรจริงๆอะไปจะยอมเลิกยุ่งเลย ไปแค่ต้องการแน่ใจก่อน Meanwhile, you're getting scammed too and don't know I it. know.
Jesus. It's a perfect example of those people who spend too much time worrying about other people's business and not their own. Uh-huh. รหัสแดง คิวอะไร It's the corn pillows again. Sorry, these pillows that have the texture of corn. They were in perfect inliners. โอ้ย นี่เฮียป่ายจะให้น็อตเอาของไปสวัสดี Also, someone in chat said that, so that's how I ไม่ใช่ associate นะคะ those pillows อันนี้ now. เนี่ยเป็นกระเช้าแสดงความยินดีสำหรับชีวิตคู่ค่ะ Okay. ดี ห้องก็อยู่แค่เนี้ย ไม่มาแสดงความยินดีเองอะ I mean that. Hmm. อ๋อ พอดีคุณไผ่เนี่ยยุ่ง Oh มาก wait, ค่ะ they're in the same ตอน building นี้ together? ก็รู้สึกว่า Apparently. คุณไผ่เนี่ยอาจจะเผลอตกใจ โอเค เลยเล่นใหญ่มากไปหน่อย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอเคแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นาขออนุญาตเอากระเช้าไปวางด้านในให้นะคะ อ๋อ ไม่เป็นไรครับผม I feel like that's unnecessary. May I come in and place this basket? No, I can take it. อันหนึงอีกอันหนึง Thanks. มือแข็งซะด้วย ช่วยครับ ค่ะ ขอบคุณคุณไผ่ด้วยนะครับ ค่ะ ขอบคุณมากครับ ให้ช่วยไหมคะ ไม่เป็นไรครับพี่นันนะ She gives off a very friendly. She gives off that very friendly vibe. So, and of course, North is very like not observant. So he would just be like, "Sure, แปลก okay." มาก จะแปลกเลย คุณไผ่เขาอาจจะอยากแสดงความยินดีกับเราก็ได้ โอ้ขอคู่ด้วยอ่ะ เช็คหน่อย ใช้คู่ไหม อะไรอ่ะพี่ยู ที่ว่าเหมือนซิปมันติดอ่ะอ๋อช่วยดูให้พี่หน่อยดิ มาดูให้ Oh. Mm-hmm. It's like let him find it. Yes. Yeah. But like the way I'm not แอร์แท็กเหรอ cutting open the lining like that. Yeah. Like สงสัยเฮียเขาจะกลัวเราลืมกระเป๋าเอาว่ะ yes. Jesus. That's exactly what it is, baby boy. Mm-hmm. But also you just completely ruined the lining of that bag. ไม่เป็นไร Yeah. เก็บให้ ไอ้เฮียไป Okay, did you actually put 2 and 2 together? เฮียไปอยู่ไหนเฮียทิม Oh, yeah, I guess we're just across the hall. เฮียไปทำไรอ่ะ Interesting. ทำแบบนี้โคตรไม่ให้เกียรติน้องกับแฟนเลย Now, if you had stuck that in the bedroom, ยูเป็นใครมาจากไหน ยังไม่รู้จักกันดีเลยจะรักกันได้ยังไง I mean, not that แต่น้องกับ they're พี่ยู doing ไม่ใช่นักโทษ anything. นะที่ต้องจับตามองตลอดเวลาแบบเนี้ย แล้วน็อตจะให้เฮียทำยังไง เฮียไม่ต้องทำอะไรเลย นี่มันชีวิตน็อต ชีวิตน็อตแต่มันเป็นความรับผิดชอบของเฮียไง เพราะถ้าน็อตเป็นอะไรขึ้นมา Yep, there it is. โทษเฮีย สุดท้ายก็ทำเพราะกลัวตัวเองโดนด่าวะ Yeah. Yeah, kind of. ถามจริงเหรอเฮีย ความรู้สึกน็อตอะเฮียเคยนึกถึงบ้างปะ No. น็อตจะพูดแบบนี้กับเฮียนะ ทำไมจะพูดไม่ได้ เฮียไม่ต้องมายุ่งกับน็อตแล้ว ชีวิตน็อตอะตัดเฮียไปสักคนอะโคตรจะเพอร์เฟกต์เลย น็อตพี่กูไปบอก พี่ยูไป ค่อยๆคุย พี่ยู น็อตน็อต I mean, is it harsh? Yes, but like you have to know that a response like this is going to happen Mm-hmm. when you're literally invading his privacy.
Yep. ใครจะไปยอมไม่อยู่คนเดียวนี่หรอกน็อตจะไม่ยุ่งกับเฮียไปอีกแล้ว แล้วก็จะไม่ให้เฮียไปมายุ่งกับน็อตด้วย แต่มันห่วงหรือเปล่าน็อต ยูแต่ว่ามันเกินไปไหมอะเฮียไปเนี่ยทำเหมือนน็อตเป็นหมาที่เขาเลี้ยงไว้อะไม่พาไปฝั่งไมโครชิปเลยวะขำอะไรเนี่ยนี่น็อตเครียดอยู่นะ หนานโมโหน่ารักเลยนะเนี่ยเฮียไปเลี้ยงมาดีนะนี่ ยูไม่ตลก คือแกล้งแล้วแล้วจากนี้เอาไงต่อฮะเที่ยวคุยด้วยหน่อยดิ เนี่ยชิม ได้ครับ แต่ว่าต้องคุยตรงนี้ แบบมีพี่ยูอยู่ด้วย ถือว่าเฮียขอนะ กลับไปขอโทษไปหน่อยได้ไหม ไม่อะครับน็อตไม่ผิดอะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วอะน็อตขอตัวนะครับ น็อต ถือว่าเฮียขอจริงๆนะ คือไปเขาเครียดมากเลยอะบอกให้กินข้าวก็ไม่ยอมกิน เฮียไม่เคยเห็นไปเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ It's been 10 minutes. ไปเขาเป็นห่วงน็อตมากนะ เฮียก็ไม่รู้จะปลอบไงเหมือนกันอะน็อตช่วยไปคุยกับไปหน่อยได้ไหม เชี่ยไปเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ เฮีย พี่แพ้ใจเหรอ ไม่ได้แพ้เว้ย Ethel-y. เฮีย เฮียเสียใจที่นอนพูดอย่างนั้นกับเฮีย Yes. Oh my god. น้องขอโทษน้องไม่ได้ตั้ง Oh ใจ my god. น้องหายก่อนเฮียแล้วเหรอไม่ก่อนเฮียหรอ Oh, Jesus Christ. When twinks have too many feels. Twinks in the club at 3 o'clock in the morning after too many vodka Red Bulls. Oh my god. Okay, bye. ที่รักที่รักไปคุยอะไรกับน็อตมา ปกติน็อตมันดื้อจะตาย แต่นี่มายอมขอโทษไปง่าย แค่บอกว่าไปเศร้าทุกคนก็แตกตื่นกันหมดแล้ว ๆ เวอร์ จริง ก็เวลาไปเศร้ามัน Again, you put in a lot of work for this scam. มันตลกอ่ะ Yeah. เวลาไปเศร้าไปชอบทำหน้าเหมือนลูกเป็ดอ่ะ ลูกเป็ดเนี่ยนะ จริง เพราะฉะนั้นวันหลังอ่ะห้ามทำตัวเศร้าอีกเข้าใจเปล่า นี่แหละ อุ๊ยตีทำไมเนี่ย ที่รักมาว่าเขาเหมือนลูกเป็ดนี่ ก็เหมือนจริง ยังอีก ๆโอ้ยแล้วที่รัก Yeah, this is so much work.
Oh, it's over. ผมอยากจะชวนคุณไปกินข้าวที่บ้านกันนะครับ เชื่อกันเลย งั้นช่วยมาเป็นลูกมือให้หน่อย แล้วทำไมถึงรักกันขนาดนั้นน่ะเพิ่งเจอกันเองไม่ใช่เหรอ แล้วเฮียทิมกับเฮียไปเนี่ย ใช้เวลานานขนาดนั้นเลยเหรอ ที่รักทำหน้าเขินน่ะอย่างกับตอนจีบกันใหม่ๆเลย กูแค่เดินไปเห็นด้านที่มันน่าปกป้องเฉยๆอะ เหมือนได้รู้จักที่รักเพิ่มขึ้นอีกมุมเลยไปชอบนะ Okay. Okay, so that was I watched the preview for episode 2. I don't know if you did. I did not. Okay. So we're in two very different parts of the world now. Okay. Yeah, I went ahead and let it play. So yeah, that was episode 2 of My Romance Scammer. It feels like a lot happened this episode. Where do we want to start? I'll let you go because I'm just like, that was a lot for my brain. So I'm like processing and everything. Yeah, the feelings are setting in a lot earlier than I was expecting them to. Like we saw last episode with Tim. We saw his whole little sticky note board and we saw him, you know, the feelings were setting in for him, but now this episode, it feels like we weren't just planting the seeds of you catching feelings for North. Those seeds were starting to sprout, especially when between, you know, you and Tim's shared mama giving him advice. Hey, you know, sometimes there are good people in the world that, you know, they'll make you feel guilty for trying to pull this on them, or, you know, they like whatever it was she said specifically. And she's like, that's why our number one rule is don't fall in love with the target. And while she was saying that, he was having flashes of North. He was seeing North in his mind. And then with North giving him the authentic version of his childhood toy, especially after having to deal with his mom coming into his life and then stealing his money, that really just hit him straight in the feels. It's like, oh, okay, baby, you are starting to fall very, very quickly. So all of the feelings are starting to feel a lot sooner than I was expecting them to, because I thought it was going to be, you know, 2 to 4-ish episodes of wacky, zany miscommunications and yep, we have to keep our secret identity secret and whoa and all that kind of stuff. And then episode 5, 6, we would start to get those feelings settling in, and then we get into the whole big reveal and have to overcome that. But like, no, we're diving straight out the gate with these feelings. Okay, works for me. I do love their shared mama, and I anticipate we're going to see more of her. So I look forward to that, and the point when they realize that they're brothers. Yeah. North has been very sheltered, very privileged, and has a very naive view of the world. I think we can all agree on that. But he does have a good heart. He does have, you know, he is an eternal ball of sunshine. And while he might be misguided in where he is laying his trust, he might be a little too trusting. You know, it's all coming from a place of goodness, and he genuinely wants to see the good in people. So when despite him being upset that his privacy was being invaded and that he's being treated like a child, this, that, the other, as soon as someone said, hey, your cousin is sad, he's like, I'm coming! Like, he immediately sprang into action, and then they both just had feels and had a little twink sob fest on the couch. Like, oh, cuties, sweeties. But yeah, there's still, you know,
Pi is still mistrusting of you, and rightfully so, because, well, you is a scammer, and it looks suspicious. Because at least with Tim's putting the work. Yeah. Like, he's played the long-waited game, so it feels less likely that he is somebody who is trying to scam because he is putting in this work. Where it's like, oh, this feels like somebody who's just out here, the Nigerian prince sending you emails. Like, this is what it feels like. Like, what do you mean you just met a day ago and you're married? Like, what? Do you even know his last name? Do you know if he has a last name, or is he just like Cher, where it's just like it's known by a single like girl? But yeah, so we'll see where things go there. But it was an enjoyable second episode. How did you feel about the things? Yeah, I enjoyed it. I overall enjoyed this episode. I enjoyed seeing the progression of everything. I agree with you about North. He's a very sheltered person, naive, but he does have a good heart. I kind of wish his grandpa would have tried to give him something so that he wasn't as naive as he is. But it is what it is. But yeah, he's just got this very childlike innocence to him. And so yeah, it's just so much happened that episode. I'm just like, pinpoint things. You can do this. I believe in you. I know. Yeah. I do feel with Ohm's character, I'm not a fan of you scamming someone like North, but I also can't help but feel bad for you, especially because we got the mom storyline, and it's just oof. And then we got that scene where he comes in and North is like, here's this little doll, and you're just like, oh god. When North finds out, oh god. But yeah, it is definitely, things are starting to sprout for you towards North feeling wise. Like, he's definitely starting to have feelings for North. Yeah, that whole cry sesh is just it was so fucking hilarious. Oh my god, that was funny. I really, really, really would like to know why. I don't know. I just feel like there is something underlying for Tim's character as to why he is doing this. There just feels like there's something underlying with his scam. Maybe. We'll find out. Because, at least, like you said, we got with you, we found out that it's his mother did it. So it's like it's kind of ingrained in him, passed down. Yeah. Maybe Tim's got similar story, or I don't know, something completely different. Yeah. We'll see. Yeah, we'll see. We'll get to it when we get to it. But yeah, no, definitely for sure, it's interesting how much it feels like in certain aspects it feels fast paced of what they're feeding us, because you would honestly think that because you can tell that you and Tim have feelings of some variety towards Pi and North. So it's okay, now in Pi and Tim's case, they were together for X amount of time, for quite a while. So yes, the fact that you is starting to get these inklings, it's very surprising. And so it makes me wonder if
the reason we're setting up these inklings and these like seedlings and stuff that are starting to sprout is because they've really maybe want to touch on the meat and heart of this series, which is going to be when everything comes to a head of North and Pi finding out they have been scammed and what they're potentially going to put you and Tim through. Because I know for Pi, it's going to hit him the hardest. Oh, yeah. When he finds out the truth, it's going to hit him the hardest. It's going to be hilarious when they realize they hired the same woman to play their mother and they're going to have to play brothers. That is going to be absolutely hilarious. And I wonder if that's going to be the downfall of, well, not really. I feel like that could be the start of the downfall for Tim, because Pi's going to be like, why didn't you tell me you had a brother? Like, I could see that being like a turning point of Pi looking at Tim and just being like, this is suspicious. This is weird. Yes. Why didn't you say anything when he showed up in the office that day and we're like, you're married? What? Like, that's good. That's gonna be lovely to see on our screens because it's gonna be mess. Like, I'm honest. I can't wait for the mess to happen because it's gonna have it at some point. So, but yeah, though, like we had an inkling, Mama showing up, and then like it's just she gave off that very weird aura and vibe, and it's just like the second she was on screen, I'm like, I don't trust you. I don't trust you. Yeah, just like, nope. It just was not shocking that she found the money and she ran. Like, I mean, it sounded like she was barely in Yu's life to begin with. So, yeah. Yeah, I get why. Also, like, with the whole spy camera and AirTag, I get why North felt the way he did, because it was for him like an invasion of privacy. I get, for me, I do kind of get where Pi is coming from, because as he said, if something happens, they're gonna blame me. He's got all this pressure on him to take care of and look after and everything when it comes to North. So I kind of get where Pi is coming from. But yeah, North had every right to be upset. I do like the inclusion of this fake mom, in the sense that she gives good sound advice. No, she's great. She's a great side character, and I look forward to seeing what other contributions she's going to make to the series. Yeah, I would love it. I don't see, and this is why I'm like looking forward to getting Tim's story, because I'm like, if he doesn't have family, I would love for her to kind of be like the pseudo mom or whatever you want to call it for Tim and Yu, but especially for Yu. Like, I could see her being like a great like mom figure in a sense for him, at least, because his mom was a shit person. What else happened? Oh my gosh, I'm sorry. So much happened, and I felt like I was more or less like I was absorbing and everything, but my fish brain is just doing that thing. Okay, that was fucking hilarious. I won't lie, that was really hilarious when we're like, why is the screen black? Which the audience may or may not know about, depending on how editing Sally feels in the future. I may include it because it was
absolutely hilarious. Oh my gosh. Oh, ants. What? She just. Why was she there for? I guess he's a shaman or something. Why was she there? And like what? I would like to know what is the ant's deal. Why does she feel entitled to be like what's the words? Because there was that whole scene where they're reading the palms and everything, and like almost like she was trying to take control of the situation or something. Like it was like, why is she here? Like yeah. Oh, good lord. Oh, and then we saw Tim with his sugar mama. Oh yeah, we had a brief moment. We'll see what else comes of that. Like in my head, it feels risky that you're going to be going after two different rich people in the same city simultaneously. That feels like a recipe for disaster. Like I guess he's just fortunate that they haven't crossed paths or been in the same spaces in this last year and a half. Yeah. Really. Oh, and then also that whole thing about how when the guy was like, oh yeah, they're soulmates. They don't sometimes end up with each other in every lifetime, but they'll always come together at some point. Like that whole that was interesting. That whole thing. The idea of just these two people being soulmates and having history like that. And so that whole thing was just, I don't know, for me it's for me I'm just like, ooh, like go on. I'm listening. Because I don't know, something about that has always appealed to me, of just having these two people that have always been tied together like that. It's just something that's always appealed to me in a storyline. So the idea of, oh, if they don't work out because they're going to face a big obstacle, which we know what the big obstacle is, unless they do a plot twist on us, the idea that, oh yeah, if they don't face this obstacle, then that's it. So yeah, I thought that was an interesting storyline. But anywho, yeah, so overall I good really episode. I said good episode. Yes, good episode for sure. Okay, guys, so we just watched My Romance Scammer episode 2, and because they released Ohm and Poon's OST Love or Lie music video sometime this week, like sometime after episode 1 aired, and we already watched the OST music video that they released for Mark and Junior. We had to do this, obviously. It makes the most sense. So yeah, I am excited to look at this. Clear. I don't want that playing. But yeah, I'm excited to check this out. And yeah, let's just see what the music video and the song is gonna give us. So 3, 2, 1. Hey. It's very nice. Not swimwear. Uh-huh.
Poon is just adorable. He is. I'm sorry. Oh, in these shorts, my gods. Yeah, same Poon. Poon like. Also, I like whatever this green thing is shirt that Poon is wearing. The way I'd be like, excuse me, I am currently drowning. I am drowning on land. Please resuscitate. I need mouth to mouth. Yeah, don't fake getting hurt, please. Bad idea. I'm drowning on land. Please. Oh my god. It's like, I'm gonna let you die next time. Yeah. So cute. Adorable. Oh, I love. Adorable. Precious. Sweet little angels. Yeah. Oh my god, I loved it. I will say that for me, the music video, the camera had a little too much movement at times because I'm someone that doesn't like a ton of camera movement because I just feel like it's gonna try to give me whiplash. But yes, I loved the song and just the visuals of the music video itself, and yeah, they had nice voices, I will say. I agree. The camera did move away from Ohm a little too much. We could have just had a stationary camera on Ohm the entire time, and that would have been great. Poon's great. We love Poon, and he was adorable. But yes, Ohm, love you. Hi. But yeah, the song is fun. It's sweet. It's light. It's fluffy. It's bouncy. It's summer. You know. The video it's cute, it's colorful, it's light, it's bouncy, it's summer, even though it's the middle of February, but still, it's summer. I live in Florida, it's always summer. It's slightly less hot summer. But yeah, it's cute. It's a cute song. Yeah. Like hearing Ohm sing, it just like takes me back to my Until We Meet Again days. He didn't sing like during the series, but I remember like the main songs, like the OST, they had the Boy Song Pop version, and they had the version with like the entire cast singing. Yeah. And he may have sung another song on the OST. I'd have to go back and look, but like it immediately like transported me back then. I'm like, oh, memories, nostalgia. Yay! Thank you for being back on my screen again. Yeah, I really did enjoy that. I was just like, guys, when was the last time I heard him sing? Was it Until We Meet Again? That was the last time for me, for certain. Yeah, because yes, he was in Bake Me Please, and if they did an OST for the series, like I would have heard it in the series, but not put two and two together because he doesn't. It's not like it is with Boy and Jeff, where you're just like, yep, I know those guys are singing right now. Like he doesn't have one of those voices that you can just be like, yep, I know that voice in that OST that is playing in this episode right this moment. Yes, it's a very pleasant voice, but
it's something that I've said. Well, I may not have said it a lot, but I've said it in my head a lot of times. Where sometimes a lot of these BL actors, especially the Thai ones, where they're like pushing the ships and the music and all that kind of stuff, Yeah. where a lot of them sound identical. Yeah. A lot of them have very identical sounding voices. Yeah. And there's like a small number of them where I'm like, oh, I can distinctly hear you. And I'm like, oh yeah, that's Jeff. That's Boy. That's that one. Mm. But it's pleasant. Yeah. It's pleasant. It's lovely. Yeah. I agree.